لم نصيح إلى النحلوت مزمور لداويد أمراي هزينا أدوناي بنا هغيغي أقشيب لقل شوعي ملكي ولواي كي إليخ أتبلل אדוני בוקר תשמע קולי בוקר אערוך לך ואספה כי לא אל חפץ רשע אתה לא יגורך רע לא יתייסבו הוללים לנגד עיניך שנאת כל פועל יאוין תאבד דובר חזב איש דמים ומרמה יתעב אדוני ואני ברוב חסדך אבוא ביתך אשתחווה אל היכל קודשך ביראתך אדוני נחני וצדקתך למען שורריי הישר לפני דרכך כי אין בפי ונכונה קרבה מהוות חבר פתוח גרונם לשונם יחליקון האשימים אלוהים יפלו ממועסותיהם ברוב פשעיהם מדיחמו כמרווח וישמחו כל חוספך לעולם ירננו ותסך עלינו ויעלסו בך אוהבי שמך כי אתה תברך צדיק אדוני כסינה רצון תעטירנו